Chire pia. Karibu sana ime ya Getembe TV. Karibu sana Sinchira ya Beno mwancho murigere na boyo motegereri entore no mogene aiga orati gutumanyanga na kirero atutara ige Jumatatu mambi na raliali andake atubangirete amaya. Karibu nchingoro kwa Matilda Obaigwa. Joshua, good morning, karibu sana na kwa ni mwancho murigere no motegereri ubamanyanga. Joshua ningo yoiga Samalieta nkoro kwa Joshua Nyakeo. Mfanyikazi wa Nyota Dry Cleaners. Right, asante ekerogote banga Joshua Nyakego mufanyikazi omukolie mirimo Nyota Dry Cleaners iko mwanchu mwategere no muligireri enkelinga sembe ono komanyia iguro abaletu na bwa studio etule na Nyota Dry Cleaners bono na bule bolinga Nyota Dry Cleaners mbara bya bayiga na andinga nkieke iga ayonsi ntoko nyaro ko iraneli konende Joshua Nyakego na tote ya mange Nyota ngento kieke iga nekeni ki Joshua. Nyota Dry Cleaners ne kampuni yoko korogo safi cleaning. Yes, okoratore cleaning ya Chianga, Sibitore Chianga. Chia banta banene. Chia bana. Etoka nga abana bachira matoyi meba patiringire Chianga. Kunyara torto gogisibya nto gwachi machine. Igo sibya elinde Chianga ichiaraba. Gento gya kabere okora tole ntoko nga folding Chianga tunko dinga tole Chianga. Kera Chianga ichi asibigwe toko chiringa buya. Gento gya twachi yake pass. Twachi yake pass linde ryo umuntu gako chinyora senjirere engdonge. Gento gya kabere ngo sibito carpet. Carpet plus ne curtains. Bona na bera nyole maybe nyomba gose abana gose carpet ne mande bana bana bagochisa miranya baiterere gose ne bintu nero ngoli gose kende cha Esubu ya itekira se carpet. Yes. Goji sibitore chiaraba to bachi machine jogo sibi. Chiaraba linderio wanyara gochimeka bi. Ento gya katatu ngo sibitore chi sofa set. Sofa set go sibitore. To bate machine go sibi chi sofa set. Ento gya kanengo koratore vacuum cleaning. Vacuum cleaning na general cleaning. Na boto ekera watorangeri go chago sembuogo andake Joshua otaro tebya yonde igoro yokurangirwa watebiringa Nyota Dry Cleaners na ekamboni go sine company egokora amangana yobo chenu na kwene kyobo chenu bichinchira anwa kwande binte bingi gwa kwande Chianga cyabantaba nene Chianga cyabana wakone chikapet wakwane mbali no go chisibya ngokora murobo koreri bwokulinga nabo yigo ayeni ngwakae basi negative ntebinge boni gani mayetinga omotel na legali okokero bokoro lyobo bono laga ni kwebolinga Nyota abayiga bono ndero litanga naba igura sembeo ngaiba gotoka na andinga kyumontara abayikira totebya semo gotoka location ino ngainyote gotoka na andinga kyumontako bayikira keraga ndiko bakirisi. Nyota Dry Cleaners togotoka so town ya Kisii alia nyanchwa angena hospitali ya Maisari. Kero ngane tukoto nyole namba yesi mneroro. UR 0742 178 765. Yes. Irole namba hiyo 0742 178 765. Igono mwancho muligere no matagereri gobeka chingurungelinga Nyota Dry Cleaners bunobo koreri ububu go Russia obo chenu nabo yokwenekia obo chenu asichianga ne bintu binde binge keroboga neti alinyanchua ebara ya nyanchua naboko banyora angene nyagitalia maiso gosoma kiresimi asina bachikobu ate enoti 0742 178 765. Yani banyora senamba enoti isano libere inye ibere emo isano na ibere isano na isatu isano libere isano nemo isano 0742 178 bakuru kwa Nyota Dry Cleaners. Yes, Joshua, Nyota Dry Cleaners andake na aletire bintu byane nabwate bono buna umuntu nabwate muna chiduve gali oletire Chianga chiabana matuko kiaiga okonyora muigore tumokorega simokora matuko onsi gosena kie konyarekana ande insta kie chiga from what time to what time tubuna Nyota Dry Cleaners tokorega sama tukonsi tokara korwa Saturday ndebaka Saturday yende alafu na Chinsa tokara 24 hours. Yes.
na ekiro muntu aretire ibintu bya egari egeka kengana na ki bikwira amanyenga bono ibintu bya beire bya rabire bya kamukire bya kirwe basi ndaki egeka kengana na ki umuntu awe expect konyora onye ne carpet ya bwatuka gocha ari onye ne chianga chi abana egeka kengana nga kichikwira machine tobwata for example na ora kotomero sene suti ya gocha machine tobwata ali tobosibi chiomia ona nabo kobeka nabo gocha kenge mabuye ando chikotumeka yes ikono kotebanga emuli emiremo ino asobo kori boine bole bwango mono tali ento muntu akoganyagika mbali nobo kori obo extra services moko ina na andake nche ndale ngane timochi mu ibintu byane inengo kora muri transportation nko imuli ibintu byane kuri mwana mwarose na mwangirane andake naboko eraso motegere no mulire delivery ngo kora tole for example ona kutaya muntu nkiogorale getare uneka abo ogwake simia se nambe inateba twaje tuwaye binte gatuwa yiria twa bikora cleaning gatuwa kole netwa gwakere sim twa go delivery binte bine lakini bono for example asa abantu buna balia baranyole eipiara ra ko na nyamira kose ke birigo montada te ko tombe bintu bya gocha abono etakeire kwaibeka buna epasari elinde watumeke nambe twabinyora endekera twakolde twagotomera yes igora bu muntu akubeka chianga chiaye kuru chinsemo guseni chia no ayo mabei chichiga chirosigu na ande mubekene basari chira na uchoro yono mwenchi motegere no muligiri ko igura bakorera Bwanyota Dry Cleaners abaiga na abarosia obochenu abubono bago dire bintu binge kugira kusibicyanga ko sibintu na chikapeta kulinga kubasi na kokoroba ko ubonsi aliyese mu chunyanchwa ensamo ya nyanchwa angene nyagitali ya maiso no kubanyora 0742178765 na chinamba ichunga ne tito chirolere onyore namba yakwere king nchene no kubaikira se namba yesim enoti isano na ibere inye ibere eyemo isano na ibere isano na isatu isano na ibere isano nemo isano bakurunga Nyota Dry Cleaners abakoreri abo kwene kyobo chenu ase emechia ino nchoko bole kwana no koiga nki kiragera omuntu atevenga tigangene tigangamboke guchi nyancho ngumbwali nyore services cha Nyota ninki kogera kosena kyokore mi oli orache konyora services kurwase mule ngobukoreri inobu ya nase kinyota nonye na maguri no bukwaniranga na kyobukoreri oboiga bogocha asa magori bono buna chianga kera chia yani eliboli elinkolenginga enchirali boleti akoteba nkyumuntu arachorere Nyota tachora guse nunsaliko yani inunki mogo koleki ya obokolwe inunki brobya onyaba kolimere mu mukwali ni abantu byato erere kiriyani gikogo kyumuntu gachirise ino ntu na Nyota Dry Cleaners service tokwana nechire chinge kare tukotumika chi machine cha kisasa always chi machine yeje katwa jitumekira no enti kaja nsim tubuna chisabu ntoko tumeka echo no ne chianga chiawe echikola for a long time yes igo muntu kaguchagali na bago agasabuni kagutyoka buyaka misyoka yokubuwa bwense muyenda sali kuchakogenda na obo yes Matilda Joshua iko muntu korwe birengo byonse ndo bwense na bakoleta echianga cha egali na bakoleta bintu bya egali kusina ba wakesimi momotalire yes alright basi wono mwanchubuliro mategera linga ndiko kwalipa bwangu sana yo mategera yorasi radio anda kendero litanga ni kuiguli Nyota Dry Cleaners nchengo kubolinga abakwani kwani Joshua nyakego gaiga alafu baadaye obatebyo koli huko aboigule nandi naboko mataikendo yako bwate boli naboko mboli onyatubu atiboli naboko mwakira mbye mona soto tamangana mayaga bono mambia ni metenga kero kwa tiro mangana iga na naboko okera arosole buli simi inkaiga ibiriso tenye isano bono mambia onyakubwate liboli moboli onyakugura boko liboli na sementangani confirm na igule eyemasemo 0716 1177 666669 kwa nango na intuge tembe fema ande getembe television imambia bono ase studio magani yitu Joshua Nyekeo kurwa Nyota Dry Cleaners nayo manyene toko igwanga ayine
kwa bwato bakoreri obiga abua kampani ye ya chiro yobo chanu bwa igoro kigima na kwene kinga ya korose iri bintu lero mayete goko gende sabali yanga tiagirie basi biya esibigu na bakonyara bantu baunyo kuligiringa kiali kabon na nyara matira no ene mungina kako ende kerero yanga gisibiru bigeringira biya bantu bakumushika no ekero kako kiabusyo buyikara inere gas Joshua bagokora kire yangera bite yange gutioka ya esa busiri boronge nabo koera umuntu confidence Gatembe TV and radio. Hello Gatembe. Hello Gatembe. 0702666669 0716111177 uko na intuga studio Joshua Nyakego omokorali anse company ya Nyota Dry Cleaners onomambia akwa na gonentu tutebinga kuigure anamura bamenyi bali barangene mu cyukishi kizabo cyenyancho kisama cya Kyogoro kizabo kiri cya Nyankongo kizabo cya Mwembe kizabo cya Suneka kizabo cya Botoli kizabo kiri cya Getembe kizabo kinatigiri kirange na mweto bakoroli obika kabuli nyancho abantu bali gabangisana bako benefit na bali bakurwale kuigwo kubeka bintu bya gune boss ene okubeka ne kwerende paseli byache Getembalo. Hello Getembe. Yes bwakira buya wakire byanje mshoto ko mwawa na kitatu toto buya tore na ategera mungore mure na siri goro ye biasara bya wa ko njenda mupongeza na kiti abakoro mukia singinje yo kweyere na kwenyorera ase omugaji ugira lidi ko mbuya mo igolende bo suti ino linga kabisa muri moto bego jone pasa lichike ka Nyota na kitu ta manyana ayamunankuru ale gusimu ina usima kwa gumuino nena injira nere ara sangiriyo boy guru atachiko bare go se akorra bibiranga asako sangirika ngomo boli soli swali lichoshwa lirikense abantu bakururuma gwa nkyuja ko bakonya Getebalo. Alo bwakira bya bwakira walindo yes karibu sana tatambiole mbujande kumwabwatira omwana bw'umungi na jasfanya nga ukiwara ku rukinsa mu cyabo kyambuli amona cyakyoye yes nago kire sana ko so Getembe yaito yes bisabikirigani pagani ngo cyagosira borerende pugango iga naso ire ni kikuti lyoka bona etobe sikutinyi matobe swalyoka nande kuigura mangana maya Nyota Dry Cleaners naso alyoka igo bono nali ko bolinga egento kuni carpet na bago to tebrigori alafu naende nali kumubori igo mwete nyasaye nero ko ate baba ko ramo tukonsipi mbabu ate kiduty bagwatana na abagutumuka Jumapili batumuka na abagutumuka Jumamosi batumuka nkole ngiye kwira ne nande kwira lichibwa ibiyeka mbabu ate kiduty nkole ngi kwira ekwabo nande kwa lichibwa ibiyeka umwete gero ko igwando bako 24 hours chiza amatukonzi igwo mbaro bali ba Sunday ba kira abantu mbena nte duties kuli ni kubikale unangoya roto tebi imbia muno sana ko totebyali Getembalo. Aro Getembe. Yes Omulembe nyasani magwagwa mbiyole za to mulembo minto mbiyare radio baliwo minto nyagoro buna ibono liyo kuracha ko musani yoko chinyanchuka ali na ndo musani yoko no harange na Nyota wono rendo jenali ko boriga yes iko bai ko rendo nyanchuka ba ko chari na into bato ko rendo magwagwa ndo bwa bitwa ikirina magwagwa imbiya mono elivoli elinko ngi bayigule Getembalo. Getembe FM onya beli ongoro ko nyageitu nali ko boriga ngwano yo Nyota nabwate bana banda kubundisa ko kubasyangecho abakonyora megelio abundise oigure Getembe TV and radio. Hello Nitangani bwakire mwesi karibu sana Onyoni ore nyatigo ngekaraja yara rotuwari bitacho bibere wote Richi burinde lya kabenda to komugoria yes ekero omuntu akire batebanga onyokoranga nyanjura Kyogoro gweta iga nabo okobete inte pasa ndiko na bagweta kubyoya arule bo basigatia ari natumire transport maira na mbando osimoyo muya mbiye mono sana Richi burinde lya kabere yes na basilero nda muretero mu murunde andiko ne kugirambura na kuchiria eneri tswariane asante Onyoni mabuli una mayale kulende zina mbilie ko enanua ngole ngyo yake na bigo ikira batinili bagote bigo siri bakandiloro Onyoni yari ni mirema kuligeli umwana na hadi igombiyo manyite enko baboli ngankwana na baramegeli ayina umukuba yari gweterasi umaitabo ni abantu bali siko gali bakuli miremo sana na bra Nyota ya chire ke bwate miremo Getembe TV and radio. Hello
Yatembe. Oh. Yatembe ya minto tata kwa kila byani je jari sibara ko sabuni ko wari amogeni. Aye sabuni. Yo, no tata kwa ntombo akatanda laki. Eke na en sabuni. Bono lende ile bintu bisibiguna nyota. Kwa igule kambani ye. Kambani ya nyota na nyegwe nende ya jira wangu bwana bya sana. Bono lende yanga ya hotelinga kemelingo yonsiri miyoki nyota eros. Ende bako to siberi jata no mukunjo boko genda no boko genda kegenyo boko nyoro mo otene ine buja stand by. Yebono sare yakurunga chali sabuni. Tata na no de baba no wangu no bintu kan ko ba kwa nyore. Sabuni mbiye mono. Gara kwa nyaba bara. Bara biaba. Omwana de kara mungare o yikira ku kwa nya. Jene jui. Jui mbiyole. Jui mbiyande koruga ga nyango songo na koni ba ngora na masengenye. Libuoli riane keroko ni ba o chianga chia chavugire nko iroli chia sibiku. Chianga gara chia savugire ngora na sibia. Bono ngane tuire nyota abo ko manyiba ko sibeli bia. Nyota na ta ko sabun to siberi chianga kora ne budira. Ebundi ga yere. Yo no mabundi ko runyango sokoro kusamenya chumbi wakira. Kero kwaro sire chianga kwagira mo ire kabisa chiku chavuko kwenda chire chinchabwo sire nyota nga kuyura manganaya. Mangana ina rombo atoto bija kabisa nyota na baba ko famusiri chianga chiara basa. Bono ire namba yabo na bakunyikuwa na sembeo kero chia chavugire mwa iro chia sibiku. Bija mono sana muradia kwa no mereno. Mbia mono sana. Yatembe nije kasi wangu sabuni ninja bwana ko. Asante. Charlie Sabuni, Yatembe lo. Yes. Yatembe lo. Yes. Oyonda mujona bomol ko runya koni. Abanyakoni baramu igura mangana mayachire. Mantajira maya mono. Ngakie kambani yarukwa. Nyota dry cleaners. Abantaba ngaini sana. Igwe banyibugati. Bono? Yes. Nalo dawa ko bora lento angai konga atlo sibicha ngam pro makanika waiga. Nali moko nyorange. Ko nyorange nende tuangara mapema bakunguna bora tumukake. Uba mwire batumukya bakungu Matilda. Tumukake Tembalo. Onsaligo. Wakire baba. Wakire biya. Mwasibiri chianga mwarosire bono nyota yachire barusie mechando bangire muratumuka. Nyote ibono nyuwete yari wikamagwaguga iga munanje ndatimuka. Iko na yura atumuka ake. Ndu tuopio kunya kenyo misto tina magwagu yaitoga tunyitagite bono ntende nyare periyo kaiga. Lakini etaracho kabare bataracho roro. Kuruma wa mpaka busonge gali ndumo kubiki pasa lichianga chiaje charo sunanchirana. Lakini vende tokora aleta matuko makega lakini matuko iga makega toko moyo na basirenda ko nakuriria asa ko beka mbure mukura aleta moko kimoko nyara mwachira bangi na liara baleterange igo nje tole matagi gatini yao ka tatiga iga to ikire magwa wandu tupio ko nyakenyo ni cia fredi mogane na gotagerete kyosho tuyo teka singi yoko kwara bakira mbya mona gakike ba tebiri go bakira mbya mona andu ire ne mabuli babire batatu Nsali ngere konyo anevire. Lokora tole vacuum cleaning. Na bokorezero mo tegere no morigire nga ejiganere rimere mokiye. Ndobati machine ekera kose mwago ya mwamira. Togoja kwa sibye nyumba. Akanyara ngo sibikora togo sibikirase. Ndobati machine yose. Kento kendo anevire ne bikoroto. Bikoroto ne banga Monte naro kanyoro kobeka ebikoroto maybe kose namagoro ago jalendali kamura bya twara limuso kosi bitole tewa chisabunto kosi beli nande mwe beke limuso ligia ende bitwa biomya ya twara limuso ligia ento kene ne jitufe ne mara ture irena kwa sebikoroto no mechandere iga bantu bali bikoroto biko gahamba mweda bantu barako yenda ago etapara aise kuruje koroto kose mwabanda aswaga mu nyumba abantu bose bakomye basika ma chimiro igo mechande itagenda gutwa mwanywere lichibu kono twanywere lichibu akoleta nyota nyota abo sebikoroto onde bwese na bakoleta buno bonde bikoroto bie mere momonta tevenga lero ndo sete na bakoleta bishukulikira kose ende mbiri yo biri musori omuntu rura zite ebikoroto bira matobu kibichavu na alete musibi aki bono nchendo cy'abantu bali muri town ega igukuru mere mu butuku kwarosire byakunya goswa sa mache migoshibi bigoroto minyoki nyota
na ndo je bagusiba ko bekara akamisuge to kagire tabo se bikoroto na bangi turabe una matito matanjiri gusiba ikoro bono maralia ya bono kuikabiche biche ga koma temere ingiuma ina kwa lewe tali na tanjiri asincha kuruga late urujaje ga saa 11 acha ruga saa 5 chia butuko chisa nabugata tabugata nyota muroro ono onyolire lichi ngeli murali ko bono ebe sikole mu guko kwade ogena mesa ngwa kwanira amangana yechiduve na marangeti yes osibitore marangeti ne kiduve ntobwate machine yego sibi twa yaumia bitena short time na wocha buyu marangeti ko fetu ko chikwebisi lakini asijiduve murali Matilda egenteke nino basubatu mu manyete eduve gwente yasibu regular lite ko iregi kitambe abantu baroko nyorora hali eduve gusino myaka ebere matanye gusibi gisagolete asincha kuobanga ini ndikaye kuja kuoma mete ne eduve ko nyebe ko muga swigoro yo mene ga sien kongusa wona nyota inu mogo sibi na ande yo makegima mangana na maya sana Joshua na ande bokora libole kwebire wona bahirolere ngena mbeli yesimi na ande banyole simutoka 0742 178 765 0742 178 67 and 765 agotebenga 0742 178765 aseke gusi inambe yuna bokonye biwata naye onye ebwate kabisa Matilda boko bayina mbe yo senchera yeke gusi eligere banye buwate ne chinguru chonsi enambere notisa no ibere inye ibere eyemo isano na ibere isano na sato isano na ibere isano nemo isano yani 0742 1787 65 Getembe hello Getembe FM murangira niliswali ngo bundi saraba muroro bago tibicyangecho mbiya mono sana libolingo kwireli nyabe liwongoro sante kurunyagita nyabe lira ko bolta mu irani kegima ko bolinga inyota bono omuntu kanti go chaigere ko koremere meyu nko igeri muri ko sena bagwa kena mbi mumo erere semeliende nambe yako iracha twakere komo erekesa na kyako okay ngobona nyabe liwongoro enambe yuka kwanye bwatire amabuli ali ubwatonsipi no yano uli obuli no mugakonyo ni urimirimo ayaki nambe yesibi omonyo nabo linga gago chali kera rura satambe mbwato na macho moko mwasibe akina mbo batengo jande ga una bakonyera babige teka soda go siba na wakachwizi ko kwenye dichianga chiago iko sema yetambalo Rogatamba wagira Ikonge yes Sakaria Maboy karibu sana Ikonge wanataka kumugori ngwa taretere turajire na Ikonge ko ande centra nyara machine buje ko tusigori yanga magana maya sana ko iguri geni dinero Ikonge mawa wambaga neti kolengire ndi ine ngana bono Joshua engana umwanyigule twayigule ngona mukunyesiga sigira yetambalo alo oyoko ruchira sangao getembalo alo Getembe yes alo karibu sana alo mbona no wage Getembe karibu good morning alo oyoko na yakani re Getembe hello Getembe 0716111177 0702666669 usaka na ituga Getembe bwakire muraliyo ni ntombyo mbiya mono sana obenyo na ngoro ala bila mangana maya yes kana diabuga aka boy we megad karibu sana boy onongo muboliga Nyamire town ingi batali goche banyu kweta mangana na maya babugada iko Nyamira mu bwatoko gani ntundo bwatoko gani ko yo atege matege ntango gya ngo sibi bale bakajisoba set uya sana abante kamnabu na bututa gete town ya bacha so wangu alright ngana ina maya kuigulinga Nyamira maganeti lakini inyorango Joshua banyolingo iwate bali bakuru ali na Nyamira bono in the meantime trachi ororo ngibogamente okora kero bago tumi bitu byabo ase oyora around town ya eipiko setrate go segetare suneka ebuna kiogoro around town ya nabo togo cha tuo yebi yes inwa banyene ase bono iga lakini ase abale buna Nyamira
nabo kobe kabune pasa chikali chama liporo njirali namba nera naba ogwaka oye bintu byao bakora greenness ende twa ande mwabira ne pase mwabira ne pase bangana mayasale all right nara ali okugendo oboyo morogoto gusikurudanja aenda gure mitumba nyingi sana chia abana gusene chianga chiemeremo kurende bono meti changa chire kero wachi gure ritanga ninko kanichire basi ngo kanichire chiacho kuborongo monto chaka kobeka abakorete ekero gotokia egari momo choke inere gastokora igonga tari chianga chinchafu chuka no nyeri kwa gure kwa rori ngo gochane njira gete yonyete akiri basi okorete to gwakire basi yes ngorenginga mangana na maya umunchimulino mwategirali timeti mbali ngababiruka bayigato kubuli babiriboka alafu katugirana Joshua akole na intubono mambia asomuro buli umuya abuwa bokorali bwa Nyota Dry Cleaners agatembe hello karibu sana Rinda tahu tahu nentuga amaran no mongine tega ese paris amaran tera impleja to parere gasiga geto chande gete igo mara ni paris gali abangina omongino igo tebirenga mogendororo mokole emirimo abangina basibiri cyanga by the way abangina umere barosiri bubi eri cara diario direte amaran gati twakure bitu ya chapa konye igo bona abangina nainu mokolera mugwetenga kange bintembi kange na yinwe yes inchike ntwe naro lire Matilda enchira bangina bagakale enchira bangina bagakale kolera bono inche na igu Joshua nakuwa na mangana mahesana Joshua natebabu ya sana nga abantu bali bakurwale na bakubike basel lakini nade Joshua nakuwa nege ntugetegia sana nkolenginga nitukubika chinguru natebaiga adako umuntu ole nyamira umuntu ole no ekise mu kyasuneka umuntu karogembo no ena abantu abali tauniga ya uruchi gatako nyara kubugulire buye kalete nande nkogena muri mpaka ka mwasibeli ororo amangana una yeke na Joshua nyabike chinguru amangana ayo ngana babakuche matita mwago talirase mubuguli gocha ibikuru tuchi anga chikapet lakini hata kambo lingandiro konyore nyumba yonsi ipyotete kole rubusafi ebango chagali mogo cha motore ebintu bena romo kole rubusafi bwensi aro ase side cleaning ye nyumba etoko jabaka mwana otoko regas kisofa set mwao lakini amangana na chianga chirocho okobeka bune pasa lichiacha basibeli ase obi ekwerende ya itero ya gas igoto tebenga amangana ichi carpet emoko genda nyumba muchusibelio ase no nchirocho oko tobeke ani na bachigocha chigocha aya ige turukurunga vacuum cleaning vacuuming nere moko genda nyumba ere moko enda sekali lakini mangana kurunga chianga ne chi carpet bitibi goto mugocha se company yes wangana na mayasano mwencho mategali mbya kumanya amangana yo onsikegima nkogenda bara shinka nkogenda bara se chinyagitali emebogani uchi hoteli au chi Airbnbs omaite tikangotenga abantu baroro bono bogweto nyagitali konyeri nyagitali chavugete bwati bintu bingi bagane timo obakoreli obo emoko genda mpaka nyagitali ekombo ndigete go se precise homes na moko ende chimechirie menene mwakole meremei kabisa mangana yo maya iro la Joshua na mbeli ndo ishinga kichiko tonyoraga iga as studio yela sara 0742 178 765 0742 178 765 nambe wakunga kichinde chonsi na boigo naro rore chanda tebenga nche gasingo korane yububundi andake na bora oranyorenga chianga bakare go chore ni chiabantu bare office buna babonsa rigo boka aundaye naro ratebenga nche singe nchonko kora goseyale akuimukie mesigo gusino ibwe pikipiki yago tenge bya yandake bichabugete muno na batarete gali gusara asoke omoremi na bakorete video no na bamuchengo bonsi inere gasto gokora kiara bano ne chiabantu abako bakoro chigali ya makanika yanga cyana boko leta tukospe iko gali ya se chigali mechanics ametega se mechanics abayibakoro chigali yali ndiro konyoro orali nyaro yigali yanga ya salikire lakini nsinjo nanda orosire tebwa tinguru chujwe kumba mongongo sibya eba miyo Nyota Dry Cleaners aibono mechanic kurwa kuli kurgali se garage yakunya kolera ayeso atata nyali gali netina sama tobe imeswaro jigali ebe omiyo Nyota Dry Cleaners amangana yobe bya bintu bikurunga chianga chirichia chichinyangi wedding gowns
ngosibibale mangana kurukunga chisuti special clothes chika jiro maite yanga nero matiro montabu ate akotebero ne yekegani yok yanga tuli munta kwendi kunyilinga mono iri aba manyi bali no manyi basomire ba Nyota Dry Cleaners. Yes. Abantu bebirengo byonsi igonga tibali kochora onyo komanyite Nyota Dry Cleaners tobaza koviki yangere meni tobaza koviki yangi nchabu onyo kuirorere yangalio kalioka ngucho sibie weekend barorere singi Nyota bwati time abantu bonsi mpaka kobwata abana uniform cha abana nonye boni gekero basigite cy'isukuru bagotiringa kweli okuba minyokeligali na boiko obukorere bwabo nabo batemengo orore gosenuira ne magika andake Joshua tudrakora. Yes. Inchi eyanga yane andake nale goyeta ige goseni nyumba gosuru mwana unsialire goseni wino eyanga yabadame yasalika eyanga yasalikire ngocha muri chi stains mwarusi ngokora muri mirime inera tokora ekere yanga maybe gose tokereta ndirora ranyale gose maybe ne yanga yarenge ndabu eyanga yabi yasalikire ya unjurire ka koji sibitole igoro mwanche buli to baise ko tukute suti yago yakunire bo cyabugete otebone yasalikire Nyota Dry Cleaners mirimo bakire no bale bakandi okobakorera buya bwaime bwansu no bwali obonene no mukoko monene yamasemo ali bara ya nyanchu angene nyakitali ya maiso no bagutuka inamba yisimi no boko bakira una Joshua konye irolera asenchera yobo ime Joshua inamba yisimi katoko kora kuruga studio era 0742 178 765. Yes. Nyirole nande namba na eli chibuligia 0742 178 765. Gokorera kegima egatugwa ku kwaeli injeni bwata obisiane ngokorera bitu byane bantu bali bwata obisi gusine lawyer gusine obisi ne yane obisiane ngoruwango ikanasa no obisiane undine matiri nakabwata obisiaye gali obisi ya chevukiri asalikira in aroni mbarangeli monkorere obosafi bosafi nabo tokara bonskili general cleaning yonse ngokora to chobisi. Yes. Igabona mwenchi mulire tiga kunya kuchande kai nonyora no mukoli mirimo kwa bwa to bizi aho gali ko mweneire arangeli Nyota Dry Cleaners bakore mireme yuri mulioka andake bona se kero to kora andake nchini ndaga ni onye changa cyane chigo sibugo naro tari gutakesa bune gutioka mono naro gutaka ugo prefer brand gete ayonsi ngokora mole ntwe mbate customer yito etogotegerera buna togotegera customer chite kera gwatebere maybe bale batanje chisabuni kiri gotio maybe injira nende togotumika chisabuni chitari ebwati musu yakara yanga chiaba wi. Yes. Mbia mama basi bono enki engana yo mwali ucheso mategere no muligeli Joshua kona tebe nga ntuna Nyota Cleaners tigabateme ko barato tema barana kitoko colegas maybe mata baranyoro montana ko afanta abone bakwine tigarato tema barana kitoko colegas barato retano ni chianga carpet one barato rangeno ni sofa de torasi ba korali chiguli itonga gasi to karanengi. All right. Asante sana Joshua Nyakigonere ukwenda magana yubo no mambia tuamwire libaga usangire naye montegere dinaye bya mwana susanga naitwe Matilda ndochenga chakane chukuraga isato Ruth Kemtongo chaligana magana mayasinjiro kangaru aligetembe FM chinsa isato ekatogusanga omoruli Matilda anda kenye ngana kero ego gate banga chinse mochiria ni chinse monichi anyancho ukobanyora angene nyagitali ya maiso kagere tenga kupatara Nyota Dry Cleaners ni nto ora kole kingencho mono na mono bunakiro to chake wiki igero beli ebange ekigi manchi ngoro Matilda obaigwambia mono sana kwa niaba ya bonse batu bwata na sensome igaye tu ani agatambe gukwenera Wilfred Matundura muzibati ndokurunga Fade Bigla abayigo yuchini matugo kurwensemeliende mugako nkorogo oitwegenere emambia bono asinchira yabene kigma nekero kilindo chinga chigage chonsi chia myokire chigotokana chikogenda sibirengo bigoro na akerotua kutokukura kurugaiga asinjira bene omugako nkorogo chianga chiaena chiri chincha mono chia tunyalire maige fumbi onkoroga irororo igo nkorogere na musabiri bagakorera Nyota Joshua mu musabiri busa asense mentanga onkorogale chianga chiaye. Yes. Tuigwana nini igo uchaka mambi motagel numulili onkorogo komoraka ngale tezembe omanye Nyota Dry basi bichangecho. Yes. Matili wetu atumira onkorogo tache mambi kale unali to chaka no onkorogo kiagerere nanda kuliga muramono onkorogo aire chianga Nyota no tugukule Igasubu ngumwache buli nkorwa Jeffrey Osaligo mwana buli ndokeliro bali tobu no muro buli kunga etwani bye for now ichisa isa ndo mangana ya nere Ruth Kemto ensamali yende ko bugati request hour mugaka kibache bonkorwa nko bali ga igaso muro buli to squat to chiale enetwani
ya Agetembe Bwakire emambia bono Twani ya Getembe.